Go motho a ka bona ile hlabula ha ile qhifi ene mona yona le kga ha etse No my finish motswalle ska motswalle ka nnete le hlaba o pioletše ka bona o nna ke motswalle batho ba ba kontšwetse mona hantle polaka tsa lona ke batho ba jwang polaka tsa ka ke batho ba jwang nna ke sebetsa ka Lady T le nye ko polakileng ka ena no ma Lady T o hantle ke mang go mphetaba Lady T o hantle ke mang Lady T ke ganaga ya Joburg no ha wa go nna Lady T wa ke polaka ya go hlaka e le go ilata dintho kwana santine batho ba modimo Joburg ke santina ke santine Joburg ihlile o nepile hantle ke yena Lady T eno e ke mo tsebang go nna no a go ntwetse mona go sheba mosona go ntwetse gore na ha eba o re motho ena ha o lata dintho santene jalo go bane moso le phile moso a teng moso o santekane noma wa teng jwa motswalle ha o ntekane mosona hao ha o ntekane ke polaka ena faneng ka di-size ke gane ka size jalo lona le ka size tsa teng ke re Lady T tse ke motho a tshapalang hampe ha o ile wa batla ntho o fane ka size a ntshepa o thola ntho ha o ile jwalo Lady T tse o na le diplaka santene mononong tse ile go ndia shoplifter ha o batla LV wa e thola ha o batla Versace wa e thola ke go le gona o batla seta sa letlalo la kwena wa se thola wa se go betse ha go gole noma go o nkentse ntho tsa botloko bona bona kwene o mpolakile ka motho ele go tlola ntlela le moso wa go hlaka fela bona e shebe jivanchi ntho na se jivanchi ke itse ke batla jivanchi e ntshena tshale teka ena ha o kero e se fela le go ikela ka matsong kapa e kene fela le mora mangweleng nwa ma no go etsa fela go botso go ntwetse go no batla go etsa ha ke tsebe shopana hobane Lady T nna ke tseba a ntsa ntshebeletsa hantle mehlaena a jelo o photile nna jelo motho na ha polaka ha o imphotlile mme wa ka imphotlile we polaka ene jelo nna ke tlo go pa tšhelete ka ngwaneso ke tlo go pa tšhelete ene ntho na go bontse go Lady T ke mmatisetso ene noma ha ke tsebe bona ile go o no sa batla o bua ne tong tšetso Lady T ena ke mmatisetso e re kenang mogatlo le yena ke nka ntšhaketse mona mpata tšhelete ha nna ke mo makaletse ke go mang wena mpata tšhelete mmatisetso ya na tlola mekomo mane tshebele ena ke le go itla go nna ke tseba Lady T ne ke sa tsebe gore ke mmatisetso a feletse a o tla batho ba ithea magangang mo o ba o tlo fumana gore ba ipapaditse Facebook mo ebe gona se ba bea dinomoro gona ba lata WhatsApp mo jela mona se o batla tšhelete nna bile nna ke tlotla ke batla yaka deposit e go file yona ne le tsena ngwaso nna mosona deposit a ke tse mose ha e matsong a o swaka jele ha o ntekane mosona mantho o hana ka ona gore he nna size ke o swaka nna jele ha o ntekane mosona wa lona ba bele ke tsela ya tsamaisang kgwebo ka yona cause ntho a di gutli ha o ile wa batla ntho e le matsong a hao ha e fosaetse o rena o santsana le disclaimer ya go ntho tsa hae ha di gutli nna mona so ke tseba wena o tla kopa le Lady T le tsebe gona le etsang ka mosona nna ke tlotla go nka ngwaneso ke kopa tšhelete mata o tla ya Taylor Taylor ga yole ke lo popota tšhelete ngwape Taylor ga e fitla e tsitsinya mo fela ha ona le tšhelete mpe o tlo e nkisetsa o ntsitsinyetse nna ke na tšhelete jele nna ke nka sa e setsa ha o tsene jele nna ke nkere kwa ena faneng ka di-size o swaka size ena o ntso ke utlwetsa ke re ke a temo ha ntekane bele thata hobane jelo o batla gore ke a temo ke ntse ko botsa Lady T ntho tsa hae ke tsa santene ena ha di ke be diphoqi o bona mosoelo wa o phoqa ke nana bothata bo ho wena ha ebe batho ke dira ka go fela motseng wa hao ke tlotla ke shebana o na le nka mona ngwane so re o na le nka wa hlanya wa hlanya ke tla mo ha o na le tšhelete fela jo la ka tsena ke tlo o tlwele wa hlanya ngwane ke nka pika ga sene le ke ena ha o tlo ntlha ka thepeng